Digistep 063 seeria, kevad-sügis mudelid, millel on siis natukene kõrgem säär. Siin on selline tüdrukute oma, red värvi toonis. Kenasti painduv tald, mis on siis täies ulatuses ka läbi õmmeldud, jalatsi külge õmmeldud. Väga painduvad, pealt krõpsudega reguleeritavad. Ja sees on neil eemaldatav sisetald. See mudel on siledast nahast. Siis selline hall, nupuknahast mudel. Samamoodi väga painduv tald. Ja siis selline tume sinine.